Şuna bak. Nasıl tutuşmuş geliyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ha? Siz burada ne yapıyorsunuz? Ne yaptığınızı bir sorabilir miyim sizin? Ne yapıyorsunuz siz? Sana ne lan? Ev bizim, bahçe bizim. İstediğimizi yaparız. Senin ne işin var lan burada? Bana soracaksınız da böyle değil efendim o işler. O işler öyle kolay değil. Durdur lan şu makineyi, durdur! Ya dursana, stop et! Ne bu telaş Halil Bey? Sizi çok böyle korkmuş, çok paniklemiş gördüm. Hayırdır? Ne alakası var efendim, ne alakası var? Heh. Ben de Rıfat Bey nerede kaldı diyecektim. Kambersiz düğün olur mu? Hayırdır? İnşaat mı var? Evet Rıfat ağa. Bir sulama sistemi kuruyoruz. Bir itirazınız mı var? Burası davalı arazi. Fuat Bey. Mahmut Bey, yan tarlanın sahibi. Sınır itilafından dolayı sizin parsellerinizle ilgili kadastro müdürlüğüne başvuruyor. Ayrıca mahkemeye de giderek tespit davası açıyor. Öyle değil mi Mahmut Bey? Evet, öyle Rıfat Bey. Bir belge, izin. Buyurun. Efendim, ben aslında yan taraftaki evi de sizin bir tanıdığınız olan Arda Bey'e kiraya verdim. Ya, gördün mü? Sizin bu yaptığınız hakka hukuka sığmaz be. Resmen gayrimenkul tecavüzüne girer bu. Bunlar çok afaki çabalar biliyorsunuz değil mi? Benim bu mahkeme kararını bozdurmam en fazla bir haftamı alır. Ama bir süreliğine çalışmayı durduruyorum şimdi. İşte böyle. Böyle gördünüz mü? İşte böyle laf dinleyeceksiniz. Mahmut Bey evine bırak. Sağ olasın. Mehmet Akyaz buradan gitti. Isparta'yı terk etti. Şahitler de var. Yakında gelip sizden de konuşacaklar. Gerekirse mahkemede ifade de verecekler. Sen de o deli Havva hala da bizden uzak, Allah'a yakın ol. Rıfat Atabey. Sen yaşlı bir kadını şirketinden yaka paça dışarı attıracak kadar zavallı bir adamsın. Yaptıklarının hesabını sana bir bir soracağım için korkuyorsun. Bu kadar laf kalabalığı yeter. Yürü Halil. Gidelim baba. Aşkım, hadi sen git artık. Gider miyim? Giderim. Size iyi eğlenceler yenge. Ben gidiyorum. Bana artık yenge deme, biz toprakla ayrıldık Ali. İyi madem. İyi eğlenceler ex yenge. Kazanız mübarek olsun aşkım. Hadi Allah muzaffer etsin. Haydi. Zeynep, Ne oldu? sirkeyi almadık. Şalgamı da unuttuk. Şalgamsız olmaz. Ahududuyu da almadık. Ahududu mu? Ha ne komik söylemesi. Ahududu, ahududu, ahudu. Denesene. Ahududu, ahududu, Ahududu. ahududu. Neyse, ahududusuz kızlar gecesine asla izin veremem. Ahudusuz kız gecesi olmaz. Hadi Zeynep. Ya ne gerek var şimdi ahududuya, ahududuya? Ya Gonca bir ahududumuz olmasın mı? Allah aşkına arkadaşlar siz neyin peşindesiniz? Ahududunun. Kız kıza güzel bir gece geçirmeyelim mi canım? Yani neyin peşinde olacağız ki? Haydi, hadi. Geliyoruz. Bunlar kesin bir iş çeviriyor ama. Göreceğiz.
lazım mı diye sormadık ki. Ulan benim telefon çalıyor tanıyacağım. Ali ne yapıyorsun kardeşim orada? İyiyim toprağım. Sen ne yapıyorsun? Ya ne güzel çiçekler. Kim aldın ya? Nurbanu'yu aldım. Sen niye evde değilsin? Ya biz bugün Yavuz'la kremalı bisküvi yiyorduk. Benim de canım çekti. Bakkala gideyim de alayım dedim. Sende bir haller var ama. Ya yok bende ne hal olacak ya. Bak sen şimdi eve gir. Ben bisküviyi alayım. Gelirim şimdi zaten. Sana alalım mı? Böyle ayırıyorsun ki ortasındaki sadece kremasını yiyorsun. Pek bir tatlı oluyor. Alma kardeşim alma. Sen hızlıca kendine al gel. Benim de çok vaktim yok. Erken çıkmam lazım. Tamam ben hemen geliyorum zaten. Hadi. Haydi. Geldiler. Toprak. Gonca. Ya bir şey soracağım sana. Sen Arda'yı neden dövdün? Ha? Ağzını yüzünü patlatmışsın çocuğun. Mosmor olmuş her yeri. Ha? Burnu yamulmuş, burnu. Ben öyle şeyler yapmadım. Tamam yani 2 tane yumruk attım. Hepsi o kadar. Bir de matah bir şeymiş gibi söylüyor ya. Ayıp. Sen o herifin ne kadar sinsi biri olduğunun farkında değilsin. Ya kaç yıllık arkadaşım. Kıskanma. Niye kıskanacağım ben o kıl kuyruğum ben? He? Sen etrafında olan bitenin farkında olsaydın böyle bağırıp çağıramazdın. Neymiş etrafımda olanlar söyle. Söyle. Ben yaptığım her şeyi seni korumak için yapıyorum ya. Çünkü ben sana o kadar aşığım ki. Biri sana zarar verecek diye benim ödüm kopuyor, içim titriyor benim. Ben senden, seni korumak için uzak duruyorum. Vazgeçtin. Benden vazgeçtin. Sen benim için savaşmaktan vazgeçtin. Oo, hoş geldin Fuat Bey oğlum. Döndün demek ha? Döndüm Havva döndüm. Bak bu Tahir Bey. Gonca'nın babası. Buyur geç, hoş geldin. Hoş bulduk. Gel Havva. Bir ayran veren mi içer Yok Havva. Biz sana bir şey sormaya geldik. Buyur. Bu. Mehmet abimin tespihi mi? Mehmet'imin tesbihi. Oh. Oh Mehmet'imin tesbihi. Ah Mehmet'imin tesbihi. Ah. Sen bana dedin ki ne olursa olsun ben senin yanındayım. Sen bana dedin ki ne olursa o.
Bir şey soracağım sana. Sen neden kaçtın benden? Hı? Neden ayrıldın? Kıssadan hisse Tahir'e de, Fatma'ya da, Gonca kıza da yazık olur. Toprak. Neden susuyorsun? Bu ağa çok insafsızmış, köylerin canına okurmuş. Bu ağanın zulmünden çok canlar yanmış. Kul canından bezermiş. Çok canlar almış derler. Çok ocak söndürmüş. Kara toprak onun döktüğü kanla yoğrulmuş. O Gonca denen mahlukatın ismini bir daha ağzına almayacaksın. Affet beni. Yaptığım şey çok yanlıştı. Affet beni. Sen şimdi beni öptüğün için af mı diliyorsun? Ha? Toprak, sana soruyorum. Beni öptüğün için af mı diliyorsun? Affet beni. Sen şaka mı yapıyorsun ya? Benimle oyun mu oynuyorsun sen? Nasıl kandım sana ya? Nasıl izin verdim sana? Şarkı nasıl? Cuk diye oturmuştum. Benim ışık saçan kadının birbirlerine yeniden aşık olacaklar. Ay hadi inşallah. İnşallah. Gonca! Gonca! Gonca? Ah Gonca. Gonca! Toprak! Toprak. Gonca! Kavga mı etti yine bunlar? Gonca! Gülmedim doya doya ne demek Ali? Ama al beni kıyamam seni de diyor aşkım. Pembe gül idim soldum da diyor Ali. Dertler de diyor. Haklısın gözleri öfke saçan kadınım haklısın ya. Kıssanıza ulan müziğin sesini. Gecenin bilmem kaç olmuş. Hastası var, uyuyan bebeği var. Maşallah. Pehlivan gibi amca. Pehlivan gibi mi? Kısar mıyım? Kısıyoruz. Kısamıyorum. Aşkım. Kısamıyorum. Kısılmıyor bu. Hadi kapatın şunu çabuk. Aşkım kız. Kısılmıyor. Bir şey yok mu bunun? Şarjlı bu. İniyorum ulan şimdi aşağıya. Ya inme sen niye iniyorsun ki ya? İnme abi inme gir içeri. Kız gelmeyin. Gonca dur. Gonca. Emedimden geriye bir bu kaldı. Benim yüreğim dayanmıyor. Şu kadına yaptıkları, Gülümser'e yaptıkları, Mehmet'e yaptıkları. Gülümser hastalandı. Genç yaşta kahrından kanser olup öldü. Benim yüreğim dayanmıyor artık. Dayanmıyor. Tahir Bey. Sen hele gel benimle azıcık. Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene. Şş. İşine bak.
anla. Mehmet gittikten sonra Gülümser'in Mehmet'e yazdığı mektupla belki bir gün Mehmet döner diye bana bıraktı Gülümser giderken. İstanbul'a gittikten sonra Gülümser'den bir daha haber de alamadım. Tahir Bey, Allah senden razı olsun. Gülümserime çok iyi bakmışsın. Gonca kızıma kendi evladın gibi büyütmüşsün. Senin hakkını nasıl öderiz? Allah senden razı olsun. Keşke elimden daha fazlası gelseydi. Ne var ya? Ne? Ne var? Ne istiyorsun benden? Lütfen anlatmama izin ver. Ne anlatacaksın? Ne anlatacaksın? Anlat. Çok korktum. Öz babana yapılanların sana da yapılmasından korktum. Senden uzak durursam seni korurum zannettim. O yüzden kaçtım senden. Hakikat çok ağır. Sözümü tutamadım. Gerçekleri sana söylemem gerek. Babanın katili. Öz baban Mehmet Akyaz'ın katili. Benim babam Halil Atabey. Ne dedem Rıfat Atabey. Onun suç ortağı. Gerçekleri sana söylemem gerek. Babanın katili. Öz baban Mehmet Akyaz'ın katili. Benim babam Halil Atabey. Ne dedem Rıfat Atabey. Ve sen sustun öyle mi? Sen sustun öyle mi? Onlara bir şey olmasın diye, onlar hapse girmesin diye sustun öyle mi? Sustun öyle mi? Hayır. Hayır. Ben onları değil seni korumaya çalıştım. Ben emniyete gittim. Sırrı abiyle o görmüş. Sırrı görmüş. Şahit olacaktı. Ama dedem beni tehdit etti. Dedem beni sana zarar vermekle tehdit etti. Ben çok korktum. Korkarak aşk mı yaşamış? Hı? Hani el ele verip her şeyin üstesinden gelecektik ha? İçlerindeki o bütün kötülük bizi engelleyemeyecekti anne. Nerede o bütün adaletsizliklere, haksızlıklara karşı dimdik duran toprak nerede? Sana soruyorum nerede? Beni affet. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Aklımla yüreğimin arasında kaldım. Her şeyi affederdim ben. Her şeyi affederdim. Ama düşünsene. Senin babanla dedem benim öz babamın katili. Benim annemin hayatını mahvetmişler. Onun ölümüne sebep olmuşlar. Ve bütün bunlara rağmen seni sevmeye devam ederdim. Tutardım ellerinden. Onlara karşı savaşacağız derdim. Onların yaptıkları senin sorumluluğun değil derdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi kaçmazdım, korkmazdım. Toprak git. Seni bir daha görmek istemiyorum. Git. Git. Git! Sırrı abi bul. Eğer o ifade verirse babam da dedem de kurtulamaz.
O kadar yürek yakan bir ayrılık ki bu. Sebebi ne sensin ne de benim. Halbuki en güzel zamanı değil miydi sevmenin, sevdanın? Nasıl bir çaresizlik, nasıl bir mutsuzlukla kaplı yüreğim. Kara bulutlar sarmış her yanı biliyorum. Sen gittiysen gerçekten eğer bu yağmurlar dinmeyecek. Ama hala bir ışık var içimde, dönersin diye. Hala verdiğin sözler kulaklarımda, seni seviyorum diye. Siz beni öldürtmeye mi çalışıyorsunuz Fuat Bey? Ben bu araziyi satarsam Atabeyler bana ne yapar biliyor musunuz? Senelerin hukuku. Ben Rıfat Bey'e hesap veremem. Hasan çek defteri. Al. Beş milyon mu? Yetmez mi? Yok. Satamam. Satamam. Uzatma Mahmut. Ne kadar istiyorsan yaz, imzalayayım. Ne kadar istiyorsan mı? Ne dedim ben sana Mahmut? Ne dediniz Fuat Bey? Uzatma dedim. Ben yapamam. Yapamam. Fatma Ana! Sırrı abi! Sen Gonca mısın kızım? Evet. Fatma Ana yoktur. Nerede? Ya bağ evindedir ya da yaylaya çıkmıştır, obanın oradadır. Nerede orası? Çok uzaktır, karanlıktır, kaybolursun. Kurtlar, tilkiler vardır, gece vakti gidilmez. Şimdi git evine, sabah erkenden kalkar gidersin kızım. Teşekkür ederim. İyi geceler. İyi geceler. Her şeyi affederdim ben. Her şeyi affederdim. Ama düşünsene. Senin babanla deden benim öz babamın katili. Benim annemin hayatını mahvetmişler. Onun ölümüne sebep olmuşlar. Ve bütün bunlara rağmen seni sevmeye devam ederdim. Tutardım ellerinden. Onlara karşı savaşacağız derdim. Onların yaptıkları senin sorumluluğun değil derdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi yalan söylemezdim. Senin gibi kaçmazdım, korkmazdım. Toprak git.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Git. Git. Git! Efendim Ece. Toprak. Biliyorsun bugün 28 Ağustos. Halil amcanın doğum günü. Gelecek misin? Gelmeyeceğim. Tamam. Gelmeyecekmiş. Doğum günü vesilesiyle araları düzelir diye düşünmüştüm. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar Halil. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Bugün mü doğmuş bu cibiliyetsiz? Üflemeyecek misin mumlarını? Ya ne gerek vardı Canan ya? Ağzından doğru bir laf çıktı yıllar sonra. Zaten doğması yanlış herifin. Hadi güzel bir dilek tut da musibetler aksın gitsin yakamızdan. Yani iki mum üflemekle bütün musibetler geçiyor mu? Halil. Tamam tamam. Kızım dilimle. Nice senelere babacığım. Tamam kızım. Halil amcacığım, nice mutlu senelere. Sağ ol sağ ol. Kocacığım. Şöyle kocaman öpeyim de izi kalsın ki kimse yanaşamasın yanına. Tamam tamam. Tamam Yavuz hadi. Ay ne kadar netametli bir hava, gene ateş bastı benim. Yeni yaşınızı kutluyorum ve sizi öpücüklere boğuyorum. Vallahi beni de ateşler bastı. Kimdenmiş o hayatım? Kimse değil ya, askerlik arkadaşım. Bizim Kazım. Ne diyor acaba? İşte doğum günümü kutluyor, ne desin? Doğum günümü kutluyor. Sizi bekliyorum. Hediyeniz bende. Açmanızı bekliyor. Ben bakıyorum Emin. Ay Toprak mı geldi acaba? Keşke. Bunu size Fuat Bey yollamış, doğum günü hediyesiymiş. Fuat mı? Ne alakası var ya? Rıfat ağa, şuna bir bak hele. Ne oluyor ya? Fuat arıyor. Aç. Halil Bey, mutlu yıllar. Ya ben Gonca'nın evinin yanındaki araziyi satın aldım da bugün. Bu da demek oluyor ki bir arazi ihtilafı kalmadı aramızda. Yani biz o araziyi istersek kazarız. İstersek altını üstüne getiririz. İstersek kuyu açarız. Size gökyüzünü görebileceğiniz, küften kurumdan ciğerlerinizin sönmediği bir sene dilerim. Keşke Gülümser ablam ve Mehmet abim de sizin yüzünüzün şu halini görebilselerdi. Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin
Beni koyup yadellere varırsın. Beni koyup yadellere varırsın. Sana zulüm, bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun, ister ayrılık. Oy gelin gelin, Gonca. sevdalı gelin, Gonca. Anne. Gitme. Gitme. Bir daha sakın gitme. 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 Ben hiçbir yere gitmedim. Ben senin kalbindeyim. Ne olursa olsun içindeki küçük kıza, o benim minik Gonca'ma sahip çık, tamam mı? En karanlık anda bile ona sarı. Tamam mı güzel kızım?